Tunka ɲugo ŋu. A ti miskine ke da ŋa, a ti kota su ŋu muru na maxa na lincagatin kanu. A ni ŋaju, a ni mbogu shetane maxa, a ni mbogu duna maxa. Kun banna ni an di wori dundara xuntu kun sondomu ŋa. Alla i banna toŋono lenki, helelu. An ga debe be Faransi banna toŋo, helelu, ma bana bane. Alla i banna toŋono Ameriki, helelu. Alla i banna toŋono Bomako saxa, Dakaru saxa ŋa. Kongo ya, Angola i noqu be, helelu. A ga kebe tu an te tu. Kebe ga maxa, ken dan ken peti jotayi. Kebe ga maxa, ken maxa i timmeya, ken xana ken na xasiniya. Naburen tan timmandini, Alla an kati kome timmandini, an ga na ken Alla yi. Inna akramakum indallahi atqakum, kome be gi kona Alla yi. Alla ni ke ɲa mulla. Inna akramakum, sere be doronte ŋen Alla banŋe. Nan xoto seren cu ya atqakum, sere be ga kanna Alla yi fi sirri wal alani, gundo a do banŋe. Alla n kannen xani fosoni fini. Yogo i kanna Alla yi baraŋa munafaxaxu. Yogo i kanna Alla yi gundo ŋa ke ɲa na Alla n kannen ŋa. Gundo ndo banŋe ya bane ga na xidi. A na ti sere yaxen ti ŋa Alla yaxen ŋa, ŋa na ke ko, ŋa na ke ɲa. Yogo xalle ni soro ɲaxo ɲa yi. Soro na maxa tu nanti ŋi ke ɲaana. Alla ga na tu nanti ŋi ɲaana, ndi simma ke lebu ɲa xoro soron xallen ŋa. An nan xawa yaguna Alla, an nan xawa gaccina Alla. Khaliqu samawati wal ardi. Tunka be geri kammun do ɲiɲen taga. An ga legeri ni tunka be maxa. Tunka be, duna su ga kiti fetena ŋa kota be ga an coxondini kummen noxo an xibare ŋa Alla be maxa. Alla be an ga legeri na maxa. Alla ga na hakili sere kinoyi. Yusufa waxini ndi toro, an xa waxini nan torona. Yusufa waxini ndi jamba, an xa waxini nan jambana. Yusufa waxini ndi gare, gare lo Yusufa kamma i ti kome ɲani. I di gare lo Yusufa kamma i ti turuŋe ɲandi ga. I daga i di gaga i ti kome ɲani. An xa waxini ŋa na gare la ŋa fo bure yani ba. I ga na tan pey fo bure fe, i ga na tan xor fo bure fe, i ga na ti jeni fo bure fe. Soron dan cama, nebi ɲummun dan cama. Alla di Yusufa siga ŋutu kammun ŋa manneya. Yusufa ɲa kome seberinte, a ɲa muɲana di ke su muɲa dangi ke suwa. Xobana ngeri waxati be na lisigi. I ti ke no kome ɲagi wuru. Maliki di tirindi. I tan ke ni kome ɲa, kome ngi yan tanga de, a ti geri ko moxo ben kamani yani. I kome ɲani ŋa. Allahu akibaru. Xoro xa ɲeŋene duŋene, soron no toro, o xa ɲeŋene duŋene, soron no kake. La Alla an ke ŋali janna ni ke ɲa yi. La Alla an ke xumene ni ke ɲa yi. La Alla an ke ŋululiŋin taxu ni ke ɲa yi. La Alla an ke daraja ni ke ɲa yi. Alla fofo su mi ɲa, Alla fale. Allazi la ya'zubu anhu mithqala dharra. Ke su ɲa Alla jo ɲa. Teyine dan ka ɲa Alla jo, gubu do dan ka Alla, a ɲa Alla jo. Fambane ni gare ti fanga Alla jo, Alla a ɲa Alla jo ŋa. Sere da amma kan ku tombono da a ɲa Alla jo ŋa. Sere di su antu bogu soro ŋa, a ɲa Alla jo ŋa. Soro be xa ŋa, a ɲa Alla jo ŋa. Ke su mi ɲa Alla falle de. Ke su di Muhammadu kita sallallahu alaihi wasallam. Ke su di Muhammadu kita. A ga ra ɲa sumpu kute ɲa di Muhammadu kita. Fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Fo an bono nta sumpu kute ŋa ba. Bonondinde ɲa ni ɲiɲen kama Allah subhanahu wa ta'ala. A di ko Qur'ane noxon ŋa. Bonondinden xempanni sumpu kutiye ɲa. Xadi sumpu kutano n payi fontiya de. Xadi fayi, i ga dankata, dankata na soron jonŋa. I nta haratu nanta Alla butunte ŋi wure. I nta haratu nanta Alla barante ŋi ya. Soro be ni ga butu waxini ŋa xafu. I ti gollu ŋu segene. Gollu ŋa na sege tineni do alaxamisa. Alla na ti, xadi yugo su golle laga ma ku yugu filli. Xadi be su golle laga ma ku soro filli. Melika na ti n kama. Fili maxa kafana na ti ayi soro be ni gi gajagi butu me xafu. I geri me xoni xafu. I gi bara me xafu. Xa mexi gollun cegeni katti ŋa mi gana lunŋo. Saxa bano n pay ke Faranci lenki nti jijo xomme kitte ŋa ɲameda xonne, i ɲameda fambano, gide me haqile, xoxone me haqile, yugo me haqile, yaxare me haqile, bano si kane maxa Ibilisa di bane sorogati, i kitte ŋa. Ay gesuna da i telle. Aya gollen paramporondina ya xon kane. Wa yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Alla ti, ku ɲa lini yawmal qiyama, a ni danga nanti goli sire ɲa ni maxanu ŋa na ɲa xa goli siren tono. Goli suru ku daga minni. A ni du tirindi, n callun xa, n cumun xa, Alla na ti keti, An ŋa ɲi duna, an ŋa ɲi kube n deberini. An mi sere su kita, sere be gedi sefanda ŋa, nanti an ɲi goli bure ɲa kamma. An ke mi sere su kita, sere be ga ŋalla kille. An ke mi sere su kita, sere be ga ŋa juno. An ke mi sere su kita, sere be ga n toŋono. An di du toxo, soro maxa i sanga tanga. An di du toxo soro maxa i dan yila i dan kupa. An di du toxo soro maxa an xeeru judugu tanga. Allahu akbar. Allahu akbar. Koroncuro, sore na linga Allah danga. Koroncuro, sore na linga Allah danga, korona sumpun cori. Sumpu me fe. Yugo yugo daga kata Allah fare sallallahu alaihi wasallam. A ti, ya Rasulallahi, inna li qaraba asiluhum wa yaqta'uni. Sumpu in maxa ŋi sollo in kutunu. Wa usinu ilayhim yusiuna ilayya, ŋi sorono kati bonno katinga. Wa ahlumu anhum wa yajaluna alayya, ŋu muɲini danga. Inti muɲini ŋure. Faqala la in kunta kama qulta, faka annama tasudduhumul malala, wala yazalu ma'aka min Allahi zahirun alayhim ma dumta ala zalika. An geri ko moxo be, seli kundu ɲa geni, Allah dan posiya duna, dan posiya alqiyama. Sumpu ɲa toxe nge be ni lenki, sumpu be an gi sirada. An di yogo yaxindi, an ɲa sababu ya na yogo ro gunne, an ni manan kumme kini yogo ya. An ɲa sababu ya an di xeeri kiɲandi yogo ya. Ku ɲa buru ni lenki. Xallari ke ɲa manne, nan xa gata nan xence. An nan duroxoto an na ɲa. Soro be ni, i ge ti, melikan danga. Nahnu kunna iza usiu ilayna hulimna, wa iza juhila alayna ghafarna, wa iza aznabna istaghfarna, wa iza ibtulina sabarna, wa iza utina shakarna. Allahu akbar. Maliki ti mane, aljanna melika. A ti, udkhuluha bisalam. La khawfun alaykum, wala antum tahzanun. Sunon ta hada, kannen ta hada, xaro aljanna. Fa ni'ma ajrul amilina. Golu suru ɲaŋanon xempanna hakku ɲayi. Hari lenki jigi de, hada aljanna jigi xadanga hanallo. Allahu akbar. Xoroncuro. Xoroncuro de. Sure na linga Allah da. Aljanna lanti kitene kundunŋa wo. Toxe miranŋa, dimina miranŋa. La, a lanti ɲaana. Maxa soron duge munguru. Talla an ga la butten xobono maxa dunge kenŋa. An ga kebe ɲaana ɲa talla, an ga kebe toxona toxo talla. Soro ku toxono fonti soro maxa ma digame. Fonti soro maxa ma sefe na fo ko kebe gan konundina gan bonondini. Ngana ke konŋe, ngana ke ɲeŋe, la, kun toxono. Annabi ɲimmun dan cama, xey farun dan cama, i di garun ti fiya. Yusufa waxenun ti Yusufa feyiniya. Seli Bunyamini gi feyi, Bunyamini gi da yugo feyi ganni wo. Yusufa ti laqqe ŋure, a ti, a ta hari ke xa ti finŋa xadi. Kono haku ɲani sumpuran burunŋa, haku ɲani fambanan burunŋa. Feyiyen xa, komaxu, garen dambencu, hari ke xarinŋa. Allah di Yusufa wasa. Kota be ga ti yalla ɲani Yusufa yi, wa ti ɲani Yusufa yi, ŋa xin pay Bunyamin, qad manna Allahu alayna. Allah hinno kuy, a di lenki kiɲando. Xa Yusufa mi waxini ku jogi. I ga ti qad atharaka Allahu alayna, la, a mi jogi abada. A ti ken tononŋa. A ti Allah yampana maxa giri ke be ɲawo. A ti manne, a ti seytaane ya linda hana xa ŋa gedo bogumeya. O ku kembire fankan ŋa na ɲoy waxati bo ɲa tunka ɲugo na bure ŋo maxa. Sere be ɲa sababu noro kosonŋa no ɲa kome no ɲa fofoy. Aha, xa daga daga dali. A na siti xa kaɲa, a na ro kosonŋa. Tambo tuge biren pay, xoro maxa tambo tuga men terin kandando. Xoro maxa tambo tuga. Xo na ɲa kota be. Jama be garono aljanna i ti muɲe ndo sebere do yampe. Allah ni yampe ɲamulla, Allah ni muɲe ɲamulla. Allah mali ti duro nanti seren tan torono. Xa ŋana tu sere be yampitina na ɲo kungutu baka karana. Soninken xoseni nanti, o fabanka ɲani le baka ka moxo na toxo. Bogu de, fabanka nga fitina na bogu ke. Daga n guppen kotu gunne ŋa nan taxu. Noxu be an ga nti fitinine. An dina nga sebetina maxa noxu be daga taxuno. Inna ardallahi wasi, Alla ɲiɲe ŋu fesente ɲani. Maxa toxo ɲiɲe kamma an ga du toɲono. Yonkin bakke ŋa na ranga melikanu nati mannen ciga an ke ngi toxo ke tora noxonŋa. Ma an gollun cuga bono ma an ga fitinene. An cage tambo i golle me ɲana an cage tambu tugene. Yalla matu nanti Alla ɲiɲe ke fesente ɲani ba xa maxa dunge ke ŋa di. Kalle ngarini nando sere bure ɲimme kamma. Hari tey mbure ɲa a gan toro na muru yugo maxa do silame ida yugo taxundi na kono da na bogume kamma. An ga nduranga yi duranga. Yugo ŋa na ti lanti tugana guppen kotu. An na muru yugo maxa na liwu yanda. An posa angi bire tey mburen na tey mburen karanga. A ga ngobo, a ga gobo inga kota su. A ga mpo bure murunu kota su, a ga koyini yugo ŋa. A ga njabana kota su. A ga nketunu kota su, a ga maluna. Alla ga nan kisa, Alla ga nan tanga. Silami na du korosi, an dina nga korosi ni moxo be an ga nti fitinene, an na ke ɲaxe muru. Sasa o na ri, question sikkande ŋa. Atajassusu ala jawali zawji. Fa ana Abi Hurairata radiyallahu anhu. Iyyakum wa dhann, fa inna dhanna akdhabul hadith, wala tajassasu, wala tahassasu, wala tahasadu, wala tadabaru, wala tabaghadu, kunu ibadallahi ikhwana. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala ti, ya ayyuhallazina amanu ijtanibu kathiran mina dhann. Fa inna ba'da dhanni ithm, wala tajassasu. Ya soro be ni gidi manan kawo. Ya soro be ni geti la ilaha illallah. Ya soro be geti Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amantu billah wa amantu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Xaddu korosi. Jigiya gebe maɲa de. Jigiya gebe yango ɲani. Xa maxa me butu. Xa maxa me jaga. Xa maxa me sege sege. Xa maxa me lebu ni muru. Xadi wara. Xa maxa me xoni. Xa maxa fete baka meya. Xa maxa xonna xura hado me naxa. Xana ɲa Alla komoyi. Alla ndo ke foyani waxini. Xorono ki tunkini meya. Alla fare sallallahu alaihi wasallam a ti, ya ma'shara man amana bi lisanihi wa lam yadkhul al imana qalbah, la taghtabu al muslimina wa la tattabi'u awratahum, fa inna man tabi'a awratahum tatabba'a Allahu awratah, wa man tatabba'a Allahu awratahu yafdahu fi baytihi. Alla fare ndo kabari. A ti yawo be ni gili manan ka xo to nene ŋa a gemero sondomu ŋa. O na maxa me maxan cefe, o na maxa me botu, botu buru, o na maxa me bono, o na maxa likullo me kamma. O na maxa me botu, o ga me lebu ɲa murunu, o ga me yagu ɲa murunu. An ga na ti mangani silami ɲagu ɲa wori, Allah subhanahu wa ta'ala ya ɲagu ni man kompen noxo. An ta baka de, i lebu ke do yagu ke tela ɲi man kompen noxo. Korona me suturu sutura na linga na danga. Man satara musliman, satara Allahu fi dunya wal akhirah. Allah ti, subhanahu wa ta'ala, xoron maxa me lebu murudu. Allah fare sallallahu alaihi wasallam a ti sere be ga na silami suturi, Allah nan suturi duna ma alqiyama. Allahu akbar. Xorona du korosi de. Xorona du korosi. O nan tubi baka yango yugoni yaxalle monpilli. Bane su murunu lenki na bane su lebu ŋori. Yaxare ŋo mulla yugo nan lebu, yugo ŋo mulla yaxare nan lebu. Yogo feti ke ŋayi. O lanta bagandini ya ken pale yogo fede. Wa ja'ala bainakum mawadda wa rahma. Allah de xoniye ndo hinne o ɲaro yaxalle mondo mena xana. Xoniye ngi ɲeme, hinne ngi ɲeme, yogo ŋa dore ngi ɲeme bane. Nanga centa nga ke ngi ɲeme bane. Na ke na Allah ya ŋa ke ŋa ke ngi ɲeme bane. Nan cuturi ke ngi ɲeme bane. Na ɲa yaxalle manda ke ngi ɲeme bane. Na ɲa xawanca anda ke ngi ɲeme bane. I da xa men taxa yaxu ŋa. Yaxu ni simme ɲa yi, yaxu ni dore ɲa, yaxu ni xawancaxu ɲa yi, yaxu ni horaxu ɲa yi, yaxu ni o na me ga centanga. Haro gana xaso me kamma, o na kota folo, kota lungunci magi dango do me na o na me ga centanga. Allah subhanahu wa ta'ala ti Qur'an no, wala tansawul fadla bainakum. Hari yoxunba ke ɲa ga na ri, fosonŋun taxun do doroye be do ke, lunŋe be gi danga hado me naxa, xa maxa mungu do ke ŋa, xa maxa gare ti fi me, yaxa lemu ɲa ni me bolondi di lenki. Ganni, yaxare ɲa ni nene ŋa, lenki yu xoro ɲa n bono nta yaxare ŋa. Yu xoro ɲa ni gare ndambe cu fabriqué ni lenki ga ro no yaxarun kamma. Yu xorondi yaxaru ɲa jenano, i ga mulla, i ga balliya moxo be na soro tana ni beriya, barandiya. Sahabani ndi yaxaru ŋa ra kuri lebu nin kamma i ma ko. I ga alijanna murunu. An ga na yaxare wara lebu be ga, an ga na kura kamma, an di suturi, an ma ko yugo da, yugo tana di muru, a baraje ŋa nda. Allahu akbar. Yugo yugo di yaxare yugo wara. Yaxare ke, o da xara do me université ke. A do yaxare ke gi fete. A do menjanŋe be gi xara do me. A di mugu nan ta ri yaxare ke, xa da ri me ɲi, waya sinno xuni. A ri fayi di me kuɲa ti, fulane, a ti ŋu duwa ŋa nda ŋa ngiri fulane wutu. A ti ni malmara, a ti yaxarin cire, a ti xa yoxo ba ke na la kiteɲe. A ti yaxarin cire, a yi kanan lay, a yi kina dorome. Xa yoxunde, an ŋutu, an ken xaran, ken xaran, yoxo ni sate ɲa de. Alla ga na ti nanti yoxo ŋo bakka, a yi bakka. A ti ken palle, ndo fulane ke fi mi lebu wori. A tan na ragan ki tumpila ŋa yaxare ɲani. I be ga na fo yaxare doro, Alla nan doro. I be ga na fo yaxare suturi, Alla nan cuturi. I be ga na fo yaxare xonu, xo a ɲimme waxi yaxare. Wallahi billahi, Alla tanbo tugana lemme ŋa n palle. A ti hinne, a nan curo katte. A ti sere sere. Yugo lesene. A ge giri tere noxu ŋa. A ti yaqqen na ŋa. A ti ndo fulani di men tere noxu ŋa. A ta nda ni me ɲa ta ni kam moxo. A ti yan kuni. A ta dan jakinda, a ti yaxarin cire ɲana. A ti yoxun bakke ni sate ɲa ta, a ga ni yugu sire ɲa lebu te. A ti nda ke fi mi lebu wori, o do gunne ɲa moga ni kani, moga fetene mi fo wori ngira ɲugo ke a xeeri falle. A da ni moro ŋutu yugo maxa. A ti geri xiri dagi xidi. I ti fulane, jazakallahu anni kulla khair. A ti Alla nan tuginna ŋa xeeriya. A ti an ni geri ke digame be do ke jakkinde be geri ŋa n kinayi. A ta ni ɲa ta Alla, ŋa muruna Alla maxa subhanahu wa ta'ala. Alla ga na ke ɲaŋanda aljanna yawmal qiyama. Alla ga na me sutura ran kama duna ma alqiyama, Alla nta lebu abada. Alla nta ŋa yiba abada. A di duwawu ke dambe tuɲa yugonda. A ti fulane. A ti lemu mana. Ngira ɲaxare ɲanana. A ti ri ɲa ta Alla, an ko duwa ŋu waca. Ku wo sinna ŋa Alla yin tugana ti ken ŋa. A di simma nanti fo yugo ɲani ya ke ni fo yaxare, a di ɲa gira ɲaxare, a di ɲa saxe, a di ɲa baye, a di ɲa le ɲaxare, le ɲaxaru ŋa maxa. Ko ni tambu sirero nda Alla ya, Alla geri tuga ŋa tambu bure, la antono. Alla sere su mi sura Alla da ŋa, Alla ge ma me tuga ŋa abada, fo sire. Xa yaxa lemo na me lebu, i na me toro, i na me haliki, i na garon citi me ya. Yugo na ti yaxare na, na lo kundu, nan bo kundu. Ŋe man deberi, ŋe man korto, ŋe man bo kundu, ŋe man citi, ŋe man ŋasa. Yugo xore an na gare garen cuko. An ga na daga taxu yugu njama ŋa yaxare ŋa na ri kundiga muna ko, an na kuna talla, an na tamma ko. An kono soro ɲa an caga Alla. An nan xawa sagono soro ɲa an na kanal. Waxi yugo ɲana ŋa, waxi yaxare ɲana ŋa, fabe ɲana ŋa, kisime ɲana ŋa, kawe ɲana ŋa, gida ɲugo ɲana ŋa, le ɲugo ɲana ŋa. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a ti fofo nti yugo nti yaxare dorono ma doronte, yugo nti roxono ma roxonte. A tangiri yaxare roxo kota so, an na ti nanta Alla dan loxo Alla baranga. An ga na yaxare lebu, Alla ni likki a ro nan kama duna noxo ŋa, ke likki Alla nti duyan kanine ma yawmal qiyama. Alla ni lese me ya ro nan kama, lese me be an ga lanti duyan kanine. An ga na yaxare suturi, Alla nan suturi duna ma alqiyama. Fo yaxaren xa an ga na fo yugon suturi, an di le ɲugo suturi, an di gida ɲugo suturi, an di fabe suturi, an di kisime suturi, an di xoxo suturi. An geri ken sutura be ɲa, man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Alla fare sallallahu alaihi wasallam a ti sere su geri silami suturi, Alla nan suturi duna, a nan suturi alqiyama. Xorona yaxu ɲa Alla mba tenga de, o nan tuma. Nke ummu andi ken ko bire su kono wajunde. Xa da wure baga. Yaxaru be ni ge da wure baga, wallahi din xiri. Be to ku tuma de. An ge to n tuma, o tuma. O do raga xo nafilan calle. O do raga xo tinenin cume. O do raga xo alxamisan cume. O do raga xo sadaxan bakke. O do raga xo Alla mbato, o toxo su tuma. Nta wa ɲeme de, ha tuma. Ngeti, ngeti, meti, meti, maxare. An de an meri faba wori de. A goli ɲa ni mizanu ɲa da ŋa, a goli ɲa na kati balance ɲa, an xa goli ɲa katan balance. Sere su ga do an na ɲoŋo katan gubon ŋa. Sere su ga do an na goli ɲa katan xaburan ŋa. Fete ba ke de, an na wara. A da an kan. A da an kotu. A da an loxo. A su gemmin ke baba. An na yille tini baba. Ɲampa maxa talla. Ke xote ɲande, xa muminaxu ɲanci kanga ke ɲana, a ga na suxuye gante sondomen ŋa, a ni suxuye nga jana bakan sondomen ŋa. Na suxuye ntoxan sondomen lanti ke ɲana. Te imbure ke nta Alla di kina ŋa dan jaribiya. A nan pitina teya. A yi deberindini, a yi kortindini, a dan coyen pey, a dan lunŋeyen pey, a dan canceyen pey, a dan dan kina naxa, a da su fey, a dan xeruncu fey, a toxo maxa yomal qiyama, an na dangi darajay. Aljanna liŋe ɲande.